Selam dostlar, benim kanalıma hoş geldiniz dostlar. Bugün videonun adı Cemal Çağat Maşinada Olması. Dostlar, biz anam Selam ekibimiz bugün Türkistan'a baratın bulamız. Barajatırmız Türkistan'a. Kaz Muhammedcan maşinadan çıkpaydı. Kerek zatlarım men akip beredim bolam. Al Muhammedcan 24 saat boyu osu maşinanın içinde oturat. Kızıktı olat degen oydamın. Yeah. Like, подписка басуды ұмытпаңыздар. Ал біз видеомызды бастайық. Мұхаметжан машинадан түспес үшін уже дайын кәдімгідей. Мінекей махитасы, соғы, жейтін тамағы, твистер. Мә, одан кейін чипсы алып алды перекусқа. Жұмыртқасы бар, короче. Сөйтіп, пока 3-4 сағатқа жетеді деп ойлаймын, ә? 3-4 сағат осы мен барамыз, сосын ары қарай. Жоқ, сосын ары қарай тағы алатындарын аламыз ғой, бірақ машинадан түсуге болмайды. Зарядкасын ана жерге салып алған. Не ойын ойнап отсың? Өз ойнаса цветнойға ойнайды да, қараңыздар. Фатима көрсе черно-белый болады. Неге? Телефонның беті ужас. Фатима ма? Ужас қалады. Қандай ойын ойнап отсың енді? Көрсетші бізге. FIFA. FIFA? Ой-ой, беті көрінбейді осы шықын. Міне-міне. Чипсын жеп. Сен рахаттан кетіп тұрсың негізі. Терезені ашып тастаған. Ал біз ойын ойнаймыз, екеуміздің ішіміз пісті бері отыр. Күн мына жақтан түсіп тұр, мынау качествосы дұрыс болмай жатыр, енді амал жоқ. Мына жаққа камераны қоямадық. Ал давай, Сулифа. Біз достарым Сулифа. Екемізде де бір-бір жастық. Кім жеңеді, сол басынан ұрамыз. Соның басынан ұрамыз. Сулифа. Берге басын бер ғой. О, мойықтың ұрмасаң үшін не қылады? Күшті болады. Давай онда берді. Тағы бір ұрып алайын ба? Давай. Мамасын аямайды бар ғой. Ну, баласын аямайды. Мен сен жігітсің ғой. 3-те 1, короче. Сулифа. Сулифа. Мә, в общем, сен таяқ жедің ғой, бер отыр. Дұрыстап берсе басыңды. Мә саған, мына үш ақ қатты тимейді. Мә, мә, мә. О, не істейміз? Ішіміз пісіп жатыр, соғысамыз мә. Мә, мә, мә. Мә, мә. Все, ризасың ба? Таяқ жеп қалдың, болды сен. Жеңілдің, ұтылдың, балам. Мойындаймыз. Мойындаса, жігітші. Енді ойнаймыз. Болды, мен жеңдім, болды. Челленджді. Болды, болды, балам. Машинадан түсіп қалмай, есігін ашып. Жатсын қараңыздар, жеңіліп қалдым деп ренжіп жатыр. Аш деймін. Қайтып ренжіп жатқан көрсетейін. Қабай, жеңіліп қалдым деп бетін көрсетпей ренжіп жатыр. Сондай болып тұрады енді. Жеңіліп қалдым мойындау керек қой балам. Енді 5 рет жаңа осы ненің видеоның сыртында тағы бір рет ойнап тағы жеңіп кеткенсің ғой. Кезектесіп жатырамыз. Мынандай ең басып ойын айналып жатыр. Бірде түстер кете ма?
çok pul yiyor. Sandar. Haa, sandar mı annem? Story kendim. Bağlam yekemiz. Bağlamız. Oy bey, siz kolum bir adır kes. Canımız. Şimdi biz bıktık. Başka ne istiyor bu? Durma dur, durma. Ne istiyemiz? Dümüşten kalmağımız. Oy, şu 24 saat de koyamız. Al, na bala, yıktavadır. Al. Мен шығып сыртқа шығар мен. Әл ойын ойнап отыр, бір ұйықтап, бір оянып, бір ұйықтап, бір оянып. Одно и то же ойынды ойнап отыр ғой. Енді басқа интернетсіз ойын. Сол. Бізде уже деген күн жарық. 24 сағат, 24 сағат болайын деп тұр ғой. Дала деген жап жарық уже. Қарнымыз ашып кетті. Сен қарның ашты ма балам? Иә. Жаман қарнымыз ашып тұр. Түнде сіздер бір екі жерден шай іштіңіздер е? Бір екі жерден емес, бір жерден. Бір жерден бе? Мә, қарным ашып тұр мен. Тамақ жедіңіздер ма? Жоқ, шай іштік, сосын бір салат алдық. Қарным ашып тұр. Почти түс болыватыр, әлі ұйықтап отыр. 24 сағат ұйықтаймын деген челлендж түсірсең болады екен ғой. Мұхамеджан ұйықтап жатқан кезде мынандай заттар алдық. Мұхамеджанның қасына інілері мен ағасы қосылды, Роналда қосылды міне. Әлі машинада отыр. Роналда. Ал енді қазір уже 24 сағат болады, сонымен түседі машинадан. Достар, қазір 24 сағаттан кейін 24 сағат болады. Содан кейін шығатын боламын. Ой, далаға шығайын деп тұрған мәз боп, иә? Иә. Кайф болады. Достар, 24 сағат өтті. Мен машинада. Маған вообще бұл видео ұнамады екен. Неге ұнамады? Жартысы видеосында ұйықтадым. Жартысы видеосында тамақ жедім. Иә. Короче, жартысында тамақ жеді, жартысында ұйықтады. Сонымен 24 сағат өтіп кетті ғой машинаның ішінде. Осымен біздің видеомыз аяқталды. Қандай видео түсірсін, соны комментарияға жазып кетіңіздер, ұмытпай. Енді мінекей машинадан түсіп рахаттанып кетіп бара тұр ғой. Күн деген страшно ыстық. Рахат, иә? Машинадан шыққан, иә? Иә. Сол рахаттанып кетіп бара тұр. Біздің видеомыз аяқталды. Лайк, комментария, подписка, колокольчик басыңыздар. Сау болыңыздар.